Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvm shvngrì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jejú leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shvngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿí we pèmènvm chv̀ngma. Dvni tá lúnshìlv́m shvngkàrì taq nø tìyø tiq taq gvray mòngkà døngku dvngnvng cing we lvngcha nvng mvkón zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø tiq taq mvmaq nvng cv̀n í dvshvngò we cúnshì we gvray mòngkà svng tàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Dèni dvjvm vjv́nglv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Luka 7 tut 11 ciq kèní 17 ciq vdòng taq kèní íe. Wemèpvng kadv́ngte màlé dvgvp Yesu nø Nain tǿò we tiq mvrìng svng gùngá mì ang coqcv́nrì nvng vsvng luksukrìí gø ang mèpvng cà nòe. Mvrìng gùngchit yv́ng ang tuq ráì dvgvp mèmà tiq mèò angcè lòngzà tiq gǿ shì vnvng baq vtna we vhumò we. Mèmà mè mèpvngpvng mvrìng cèrì gø mvmè cv̀ne. Vkàngpèí mèmà mè svng yv̀ng bǿà chv̀ng ang svng mvré lúngà nø mèngø̀ nì a lòe. Yesu tvpdi ráì nø chaq svng zùmò nìnø vnvng baqò rì ripma mì. Wekvt a ngí gùchvngré pèá ngàí v̄l lvtnøng èkòngshì a lòe. Wekvt shì pè nø kòngshì nø kàshø̀n lúngì. Wekvt Yesuí ang mè svng tvlēòe. Vsvng shvngbe nø dvdvm vtiq we nvng shvreá mì nø gvray ngor dvgùng shvringò sórí nøngmaq dvhø̀ taq ring we kàdvtutshú tiq gǿ bung lúngì. Gvrayí nø ang bàshàrì svng ètin daqshà wae. Shv̀ngkà yalòng nø Yuda rvgaq mungkup taq gø gùrhumhum rvgaq shvngbe svng gø dvshvng bǿà. Tá bǿshà we mòngkà taq mvngú nø shø̀n myøng we taq dèni tá lú nì we mòngkà nø Yesu Kristu nvng ang coqcv́nrì Nain mvrìng svng di dvgvp mèmà mèò angcè tiq gǿ shì yv́ng kèní bv̀n yv̀ngì we tvrà íe. Vsvngrì nø wá dù lòng mvwàí wá màdù lòng wàì yv́ng kèní vléá mì mèpvng wa nøt tǿnshìlv́m vhú mìe. Gvrayò jó nònggùn í dvbv̀n yv̀ngà we mèmà mèò angcè pè lamí nìnø weshvra taq nànvngà lvǿngà kvt nø kadø lwáshàì nì wa nø dvdv̀mshìlv́m v̄le. Dvcøp mvdóngshìlv́m rvtø̀ gvrayí ni la èzí nìgø kadø lwáshàì nì dvdv̀mì nø ang mvtú lá dvzaqshàì. Ngà mvshø̀ng rvtø̀í ngà rvt vmè svng nøt dvshá dvzv́r mvdaq wa nø nøt pv́n vshvt ràe. Angpè angmè mvvl rì dvpvt nø vdè shvnvng yv́ng vl rì svng rvlē shvlae. Wervt nø nøngmaq zúnshàì we nila taq shvla we bv̀nlì rì tété wá dvzaqshàí wvng nø nònggùn zi mvyønge. Gvray mòngkà taq shìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m gvray mòngsvl lòng laq tuq daq. Eden kulwang vdòng taq Adam Ewa ní svng gvray pè ang wurì pv̀n mvnø shvl yv̀ngà. Pà gø nøtshì mvrà ang pòngbàng vdòng taq kø̀mzøp we svng zazè lvpat í yv̀ng. Gvray pè ang dvrá svng cv̀nlv́m dvkvm yv̀ngà gø Satan pè yùmkà svng mvpnø ni vtō yv̀ngà. Welòng rvtø̀ kèní shìwv̀n mvrà dv̀nzø̀ng nø gvray nvng vsvr we vsvng í yv̀ngì. Pvlacè shì yv̀ngì we svng rì dvpvt shvngnøt mvpè angcè lòngzà we dvdì yv̀ngà. Wurgáng tø̀ng mvdv̀m dvshá dvrè angshì kv́m nø vshø̀m mì taq zø̀ lúngì. Vlø̀m rá mvvl we rvgaq tø̀m svng dvpvt chutchv̀ng tvrà kv́m Yesuí wa bǿà. cv̀nlv́m dvkvm yà ngà gø, Satan pè yùngkà svng mv̀mnøt ni vtō yà ngà. Welòng rvtø̀ kèní shìwvt mvrà dv̀nzø̀ng nø, Gvray nvng vsvr we vsvng í yà ngì. Pvlacè shì yà mì we svng rì dvpvt, shòngnøt mvpè angcè lòngzà pè dvdì yà ngà. Wurgáng tø̀ng mvdv̀m dvshá dvrè, angshì kv́m nø vshø̀m mì taq zø̀n lú ngì. Vlø̀m rá mvvl we rvgaq tø̀m svng dvpvt, chutchv̀ng tvrà kang Yesuí wa bǿà. Zùnpè Yesu svng kv́m vsvng wa, gønshaq dvtut jejú lúne èkv́m rá. Dvgvp tvrà mvvl, muqlàng chø̀m tuq lúnlv́m, chutchv̀ng tvrà kang pè Yesu íe. Chutchv̀ng tvrà kang pè Yesu angwà. Artø̀ taq nø døngku dvngnvng cing we shvngkà svng tashìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrá, vsvng kaq wa dø mèshø̀n kèní wa we taq kèní la dvmv̀n daqnge. Vsvng rì kà shvgùn we kàshø̀n mvlú nò we nøngmaq taq laqyà tiqlòng v̄le. Welòng nø vdè chø̀m vsvng rì svng tiqlòng màle shø̀nkéì we v̄le. Iwe akvt nø yalòng mvme yúmá mì we mvdv̀m shø̀nke we vsvng gø màvlá mì. Akvt nøngmaq nøt mvcø̀n gø byoì padø chø̀m vsvng rì gø nøt byo lòng we svng yv́ngshìe. Vsvng kaq shø̀nke we vsvng mèpvng màshvla we nvng vsvng dv̀ngkùng shv̀mcè í yaq we yarì mvwà bǿshà kvt nøngmaq nøt rì shànshan wa í ràe. Vzv̀ng kaq ngà nø vsvng rì svng shø̀nkéò we vsvng rì nvng dvbv́ngshø̀ng nø shø̀n yv̀ngshà we ínìgø akvt nø kagǿ gø mvshø̀n mvdv̀m yadvng svng kagǿí gø mvlv́ng bǿà. Vsvng tiq gǿ kaq svng èshø̀nkéò we nø nà ècǿm we taq tiqdv́ng vsvng kaq svng mvrà zi we nvng vbónge. Parvt í má wani ang taq cǿm we tvrà rì lu rvt ang góng svng øp mvdv́ngshì we íe. Wervtnø vsvng rì kaq shø̀nkéì we nø laqyà màshvlá í we tiqpv̀n íe. Kagǿí gø yadvng svng laq mvcà nì màshvlá vtvng laqyà nø yalòng íe. Vsvng rì kaq shø̀nkéì dvgvp nà nøt taq kadø dèdà mò ma. Nà gø nà èrøtshì ngàí vhǿm mò we taq nø shóngnøt mvrézà nøt màvl we vsvng nvng vbónge. Yalòng laqyà màshvla we nø ngà nøt mvcø̀n kèní gø dǿm dèzv́re. Wekvt vsvng kaq èshø̀nkéò kvt nø vdè nøt taq gø v́l mvbyo ra dø íe. Welòng nø pàrvt í má wani vsvng í gø nà mèpvng wedøni èshø̀nke we svng sháshì rvtnø íe. Wervtnø vsvng kaq màshvla dø èshø̀n kvt nø nà svng gø kagǿí gø kv́m we màvl mvdv̀m nà bø̀ngwa tìne. Nà nø vsvng kaq màshvla dø èshø̀n we ínìgø màshvla lòng svng èshá bǿà kvt nøt língshì ràe. Yadvng svng mvcv̀nlv́m rvt nø dèzaqshì. Yalòng nø cv̀nlv́m nø rvzaq nìgø vsvng kaq shø̀nke we laqyà màshvla we svng èshá bǿà kvt mvcv̀nlv́m rvt nø dèzaqshì. Nøtdòng taq shǿn mvyǿ ra we vl ra nìgø mvshø̀nlv́m rvt nø nà nøt mvcø̀n gø èøpshì. Chikaq kaq dv́ng shǿn vdu ra we ínìgø dèdvm lú ngò kvt ècārshì. Mví we dang svng po nø shǿn ràe. Shø̀nkélv́m dv́ng í ra nìgø mvshø̀nlv́m rvt dèzaqshì. Shǿngtø̀ng tiqtø̀ng nø cv̀m dvgvp rvmøllv́m yùlpa dø vsvng kaq mèshø̀nkéò dø dèzaqshì lòng nø téwa yùle. Yadø ècà nò kvt vsvng kaq shø̀nké we màvl lòng. Tiqkvtkvt nøngmaq nø vsvng kaq shø̀n we taq rúng vdu dvgvp màbá we tiq gǿ tvrà svng shø̀nké dáò we taq vbá vdu we. Wekvt nàí kà tiq pv̀npv̀n èshø̀ nò nø mvyà dang svng èshø̀ nò. Wedø dv́ng wá mèlú nò nìnø kà màshǿn v́l dvng wa mvíni èbǿ. Nà svng shø̀nke we dv́ng vl ra nìgø nà nøt dvshá mvrà vsvng kaq mèshø̀nkéò we jejú nø gvzà vpǿe. Wervtnø dèni kèní kukaq vsvng kaq mvshø̀nkélv́m dèzaqshì nø nøtbyolv́m lòng svng luleq shashì. Shvngbe mvdv̀m gvray mòngsvlv̀ng laq tuq daq. Dvdvng mòsòrì. Akvt nø shvra Davidí dvshvngòe. Lvngcha nvng cing we dvtøt tvle shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrà pø̀í we pèmènvm chvngmaq dèni lvngcha nvng cing we lvmang tvyø̄ taq nø Gvray svng í pv́nmv́n yà ngà we muqlàng rvgaq nø̀m shvlá júrì nvng kòniprì tiqlùng nvng tiqlùng vcāl dang kùngà vzø̀m vl dang tiqdongcè dvtit tvle nø dvshvnglv́m íe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq Gvray svng í pv́nmv́n yà ngà we taq muqlàng rvgaq nø̀m shvlá júrì nvng kònip gvlvcirì vbáe. Nv̀m ang mvdò solar system taq nø nv̀m nvng tiqdø nøngmaq a lì we mònggv̀n rvgaq gø vbá nø nv̀m gø̀m svng tiqò we júmè dvgø̀chv̀ng we shø̀nvng vl júcv̀m we te we ukgàké ukgàmukrì jedvkunrì nvng agàdaq muqlàngrì vbáe. Nv̀m vbá we nøngmaqò gvlvci svng nvgv̀ng wiqdán gvlvci wa tǿò we svng sha lúnshìe. Gálùngò vjèr we angcì dang nø tiqnayi ming 700 høq íe. We gálùng vjèr lùngí nø nøngmaqò nvgv̀ng wiqdán gvlvci svng gwaqkaq èyv̀ng lú ngò dvgvp ang nǿngku tiqcèn dv́ngte tvrà dí ràe wae. Nøngmaqò nvgv̀ng wiqdán wa we gvlvci nø mònggv̀n svjà wulā mè taq vl we mùnmùn cèncèn gvdèku vl we gvlvcirì yv́ng kèní tiqlùng gø íe. Nøngmaq a lì we mònggv̀n rvgaqò nv̀m dvhø̀ taq ming bóng 93 wv̀n vcār we taq tvríshìe wa gùn dvtøp lú nò we svng yv́ng lúnshìe. Nv̀mchv̀ng nvng ní tvp we Alpha Centauri kònip nø nv̀mchv̀ng kèní ming bóng wv̀n 4000 ján vcāre wa dvtøp lú nò we svng shá lúnshìe. Nøngmaq a lì we rvgaq yachv̀ng nø ang di we tvrà mvdv̀mø tiqnayi ming bóng 1000 ku di nø nv̀mchv̀ng svng mvdø̀ng rvwè yv́ng gà lò nø tiqnayi ming bóng 6700 ku di nø tvríshì we íe wae. Ilis cø̀mla ang tvrà ku gvlvci vdùng tiqnayi ming bóng 482,000 ku vngvtshì sórí shøtshìe gø wae. Wervt mònggv̀n taq a lì we nøngmaq nø 24 nayi taq 573,600 ming dv́ngte í nø tiqnǿng taq ming bóng 209,364 ming dv́ngte júrì vdùng tvríshì nø vngvtshì we íe. Wervt svjà wulā mè gadv́ngte gwaq we gadv́ngte te we svng kà shvbóng kèní shvbóng mvlúnshì. Gvrayí pv́nmv́n yà ngà we svjà wulā mè vdùng taq vl we kòniprì shvngbe kaq svng gø rø lú nò nø chv̀ng vrv̀m kaq svng gø ang bø̀ng svng zí lú nòe wae. Dvtan 147 tut 4 ciq taq yv́ng lúnshìe. Yadv́ngte te nø gwaq we shvbóng mvlúnshì we svjà wulā mè svng gvzà cv̀m we Adam wa tǿò we vnø myucè taqkèní vrv̄ngshaq íe gø wae. Akvt dø cv́m vtv̄ng í we Adam svng proton, neutron, electron cèrì taqkèní vrv̄ngshaq íe. Electron nò angcì dang svng dvtø̀l tiqlùng nvng ladv́ng shèbúngò nìnø dvtø̀l tiqlùng nvng mònggv̀n rvgaq yachv̀ngò angcì dang nø shǿn mvtǿmshì dv́ngte íe. Yadv́ngte gwaq nø te we svjà wulā mè svng yadv́ngte cv̀m we dvtø̀l cèrìí vrv̄ngshaq lùng lá lúnshì mvdv̀mø dalv́m kùngà vzv̀m energy rì gø vbá we dang gùn dvtøp yv́ng lú nòe. Nøngmaqí shvdún mvlúnshì rø mvzǿnshì we kòniprì nø we cv́m vtv̄ng í we Adam rì nvng gvzà nònggùn vzv̀m vl we energy rì nvng bóngshì nø dvtduqku vl lùng dang íe wae. Wewa mvtaq gálùng nvng rvtø̀ lùng ní vzø̀m vzvp lùng svng gø gùn dvtøp yv́ng lúnshìe. Vyà wvttuq dvrè tiqlùng nø gálùng vjèl dv́ngte ladv́ng shoq vngvtshì nìnø we dvrè lùngò rvtø̀ nø cv̀m nø yúmlv́m v̄le. Kàshvbóng ní tvp yv́ng vl we Alpha Centauri kònip svng Agada muqlàng kaq shvla ngò we shø̀chø̀m í ladv́ng èdi nìnø Agada shø̀chø̀m vdùng taq nø shø̀mnǿng nvng chuq shvlá v́lrà we íe. Inìgø mònggv̀n rvgaq yachv̀ng kèní cāò rì dvpvt nø we vshø̀mnǿng chuq shvlá nø 10 nǿng dv́ngte í vdue. Shǿn mvyǿ we taq gálòng vjèr we angcì dang nø shó vngvtshì we dvrè tiq lùngò rvtø̀ 3 nǿng 6 shvlá nø shó vngvtshì mvvl dvrè tiq lùngò 10 nǿng nvng vbónge wa kà íe. Kadø bø̀n bung we ínìgø yadv́ngte te nø gwaq we dárà cv́jawvla mè nvng vtiqrà í we vldvm cèrìò dalv́m gø̀mlarì nø vsvng nvng gønshaq cúnshì mvcúnshì pv̀nrìò dárà svzoò rì nvng svzøngshì we taq shǿm vtǿmshì we Gvray svngò laqmù rì íe wa muqlàng rvgaq nv̀m kònip jurì cv́jawvla mè køp svng gùn dvtøp lú nò we mònggv̀n dvtøp paqzí vdè rìí dvtit tvleò we mòngkà kèní shá lúnshìe. Yv́ng lúnshì yv́ng kèní vkvt dø dvtit tvleshì we íe. Shvngbe svng oqà. Vkvt lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywà tashìnøng nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà svng ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Yesu wurgvng mvtvmshì kv̀m yà ngì lo. Mvrà vl svng nà ngà dvpvt íe. Dèní nà gø àng svng èkv́m ma. Kv́mnøt màdà èsháò we wa í ma. Àng kaq kv́m vsvng shvngbe muqlàng yà. Dvgø̀ò we shèlòng cèng chø̀m tuq lúne. Wervt nà gø àng svng nà toshì. Dvciq lvpat gønshaq Gvray wur taq. Èkv́m nø nà nvpshì rá rvtø̀ màlèké. Gvray shòng nø chutchv́ng jejú vtō lúnlá. Rvgaq angní angyaq rì be mvnshìe. Rá vtvng lvkvt muqlàng chø̀m lolv́m nà tø̄ lúe í ma. Àng kaq kv́m vsvng shvngbe muqlàng yà. Dvgø̀ò we shèlòng cèng chø̀m tuq lúne. Wervt nà gø àng svng nà toshì. Dvciq lvpat gønshaq